Assalomu alaykum, hurmatli mekandoshlar, hurmatli o'zbekistonliklar. Efirda qayradan Bishkek xabar olib borasiz. Bugun biz qayradan sizlarga Yapon unalarini chaqirmoqchimiz. 10 minut bo'yi biz bilan chaqib o'tiringizlar, biz boshlaymiz. Honda Odyssey 2001, объём 2.3, родной краска 3700 доллар, 0555 2030 32. Honda Odyssey unasini izlagan mekandoshlar bo'lsa, ko'rib qo'yingizlar. Есть ещё на утро. Окончательно кончал откин? Ущерб. А как масса? 3500 долларов вот этот. Nissan Sefir жылы 99 екен объем 3300 доллар. Газ менен дагы жөткен эске алып коюңуздар. 0773 107370. Honda Step Wagon Spada ак түстө. Жылы 2004 эки көп автомат, абалы жакшы дейт, 5800 доллар, 0500 деген, 09, 26, 89, 86 деген номерге чалып, сүйлөшүп көрүңүздөр. Ички көрүнүштөрүн көрүп коюңуздөр. Акынчатында канча болот экен? 5400 доллар. Болот дейт. Toyota Estima. İçki salonu görüp koyunuzlar. Jeli 2002 2.4 203 bin probek. Gaz menen dagı jöткөн 6600 dolar. 0706 30 21 44. Subaru Forester 5 turbina. Jeli 2004 2 köp 4700 dolar. 0709 30 60 13. Subaru Legacy 180 000 пробег жүрттүр, 2001 жылы 2 көп, 3400 доллар, 0500, 50, 70, 70 деп. Турбинасы бар Subaru Legacy-ны көріп қойыңыздар. Каркас автомат па? Subaru Legacy іздегендер болса көріп қойыңыздар. Ішке көріп, салонында бар. Жатпайлы. Бұл отырғаны қанша болады екен? 3 екен. 3 екен. Қанша тұрды? 3200 доллар. Екі мінші жылы шыққан 2.5 объемдағы Toyota Window мұнасы 4000 доллар. 0509 91 11 13 деген номерге чалып, иесімен сөйлесіп көрсеңіздер болады. Салоны өте таза, жақсы сақталып келіп тұр. Окончательно было тромасы. 4000 доллар дед. Было тромасы дед? 4000 доллар. Эки беш объем. Номерыңыз, өзіңіз номерыңыз айтып қойыңыз. 0554 6 70 10. Құрметті көрушілер, біз бірінші айтқан номер, ал басқа номер екен, азыркы унаны неэси өзү айтты, ошол номерге түз байланышкан чыгып сүйлөшүп көрүңүздөр. Биз кийинки унаны көрсөтөбүз. Honda Odyssey жылы 2002, 2.3 объем, 4400 доллар. Газ бензин бар экен. 0754 47 94 67 деген номерге чалып, срочно дейт, срочно сатам дейт. Honda Odyssey. Toyota Vitz 2005 объем 1.3, 0.409, 97, 77, 27 деген номерге чалып, бола тұрған басын сүйлешіп көріңіздер. Бір. 2003 жылы шыққан 1.8 объемдағы Toyota Wish унасы, ішкі көріністері, салондары, торпедо панельдерін көріп қойыңыздар, отырыштары. Абалары қандай болды екен дегендер болса, артынан дагы сиздерге көрсөтпөйбүз, аягында баасыны, номерин айтабыз. 5300 доллар, 0502 30 0001. Окончательно канча болот? 5200 доллар болот. Вложение кандай, барбы жасалып аткан жайлары?
Жоқ, майын отырғыш керек бұл. Мотор майын отырғыш керек. Ходой, коробка, соробка деген жақсы. Анда, әрекетіңіздер қалыңыздар. $5200 болады деді. Toyota Wish. Қара түсті Honda Fit Uno-сындағы сіздерге көрсетіп кетеміз. Ішкі салонында. Жылы 2002, 1.3 амбиям, $4000, 0706, 02, 42, 81. İçinde Uno'nun neyesi oturadı? Assalamu alaikum. Қандай сау? Әкәншатында қанша болады бұныңыз? 3-7. Мына жазалап тұрған жерлер бар ма? Мотор коробкасы жақсы ма? Майысы алмасқан. Алмасқан мына. Қан көрінші? Мына жақын жер алмасқан. Майларды да алмастырай. Сіз бе ойыз? Мен. Көріп қойыңыз, арбыстан майдың алмастырғандығын туралы мағлұматтардағы жазылған жерлер. Сізге ғана чоң рахмат, $3700 болады деп окончательный басы. Номерді тағы бір жолы сіздерге көрсетіп қойлы. 0706 02 42 81. Honda Accord Torneo күзуіндағы көк түсті. Жылы 98, 2 объем, $4000 деп, 0552 24 64 54 деген номерге чалып, көрсөңүздөр болот. Бул унаанын ички салондору кандай болду экен деген суроолор болсо көрүп коюңуздар. Коробкасы дагы өзгөчө бул, ага жөнөкөй аккордтордун коробкасы эмес, бул сир деп айтат экен, шундайбы? Сир деп айтат экен, бул өтө бир аз күчтүүрөөк дегендей маалыматтарды укканмакчымын. Окончательный канча болот эми? 38. 3800 болот деп. Honda Accord. Номерді дағы бұржалы ескі алып қойыңыздар. 0552 24 64 54. 2006 жылы шыққан 2 объемдағы Subaru Impreza. Өте жинді деген ұналардың бірінсі гонкаға іздегендер болса. Көріңіздер, базарға шығып тұр. Көріп тұрасыздар, өте өзгеше қоңыз титан дискада қойылып тұр. Бұл ұнаны көптеген жаштар іздеп жүргендер болуы керек. Ошондуктан көріп қойыңыздар. Іздегендер болса номерді жарнап қоямыз. Чалып сөйлесіп көріңіздер. Басы $7000. 0556 42 78 30. Жылы 2006 Subaru Impreza. 2003 жылы шыққан Subaru Legacy. 2 объем турбо, ақ түсті тұрады. Болғанда дағы көп қымбат емес. Орташа бағыт екен, 3 объем боксер мотор деп. $4900. 0709 97 77 27 деген номерге чалып, иеси менен сүйлөшүп көрүңүздөр. Мындай арзан $4900 Subaru Legacy унаасыны табыш кыйын. Көрүңүздөр, панелдери, отуруштары таза экен. Токтоп кошумча айта кетсек, бул отуруштары кошумча эң сапаты күчтүү деген чехолдордон кийгизилип тур, көрүп турасыздар. Артында чоң пневматик люстрлер қойылған ошо еді. Балким бұл өзі заводский дағы болушы мүмкін, бірақ сіздерге көрсетіп қояйын деп шештік. Көріп қойыңыздар. Subaru Legacy. . 2008 жылы шыққан Honda Fit Levy Rule Америкадан келген. Спортивный комплектация деп жазып тұр толық мағлұматта. Ал эми баасы $6500, 0557 10 77 99 деген номерге чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Honda Fit'тин Levy Rule Американец. . 2004 жылы чыккан кара түстө Levy Rule Honda Fit. Көріп тұрасыздар, объем 1.3, $4800 сұрап жатам дейді, 0559 900 886 деген номерге чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Өзгөчө юбкалардагы титан кооз дискалардагы салынган, артында спойлер дагы бар, жакшы фиттердин бирөөсү кошумча. Мындай көріп тұрасыздар, пневматик күлүштү дагы коюлуптур.
Номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Биз аягында ушул Toyota Yaris унаасын көрсөтүү менен бул чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Жылы 2003, объем 1.3 болгондо дагы көп айдалбаган, таза сакталып турган Toyota Yaris унаасы базарда чыгыптыр. Балы өтө жакшы, без вложение деп жазылыптыр. Расход 178 деп жазылыптыр. Коробкасы автомат 4900 доллар. 0772 2045 07. Ушундай таза малолитражка унаасын издеген болсоңуздар, номерге чалып, сүйлөшүп аракет кылыңыздар. Биз бул чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Урматтуу YouTube көрөрмандар, сиздер менен кайрадан Бишкекке кабар болду. Видео жаккан болсо, сөзсүздөн лайк баскандарды дагы унутпаңыздар. Көрүшкөнчө.